tonu ana ki te oranga, ko te reo Māori tērā hei kai whakapūmau i te ora o tira hei rongoā. He nui ngā mata o te ora ka manakitia e te reo. I te huihuinga o ako ararau i tēnei rā, koinei etahi o ngā whakaro matua i puta i te kauhau a te whānau mitai. E au e tonu ana i te rirunga o horere o tō rātau kura tangata o Rick Mitai i te rātau. E toru te kauma ono tau noiho tōna pakeke. Ngā reo reka o te whānau mitai e whai ana i te kaupapa he rongo a te reo. Ko te reo, ai kōrero hia nei, kua mātou karakia, ko te ahai ringatu tērā. Ko ngā kura, ko ngā kohanga reo tērā. Ko te kura tuatahi tērā, kura tuarua tērā, ko ngā whare wānanga tērā. A puta whānui ake ki wā mātou kapa, ko pōtiki mai tawhiti tērā. Hea hai, ko rātou wena i te mea he ahuatanga kia puta a mātou kare aroto, ngā taimahatanga, a mātou reo apakura. Ki taku pāpā o tira ki taku teina, ia Rick. Ko te whānau mitai i rongo i te mamai nui te mamai roa i te ngaronga o te tuatangata Rick Mitai. I hinga i te rātau ko pahure, he toki o te ao kapa, engari mā ngā titonga, mā te whakaputaina i ngā reo, i ngā taimahatanga ngā roimata, ka tau mai te rongopai me te rangi Māori ki runga i Wainganui i a mātou te whānau. Koe nei tā mātou wā tuatahi kua puta a whānau nei ki te kōrero. Nā reira, kia mātou ko te ahuatanga tērā o te tuku. O te tuku. Kia tau iho ko te rangi Māori ki Wainganui te whānau. He wā ka taia te tuku tūturu he reo te rongoa mo te whānau mitai. Ka rongo i te reo Rick, i ngā kaupapa pēnei i roto ia i te rōpu Aotearoa Songbook, nā reira kei te whakatangi i wēnā waiata me ana reo. Ki konei ki tēnei kaupapa, he nui ngā mihi a te hunga taimai ki ēnei kaupapa, e pāhana kia Rick me te whānau, nō reira he ngāwari i te anoho ki he taumaha, i te mea hei ua te rongo ko ia tērā kua riro. Pōtaka maipi, te karere.